Je ne sais pas exactement quand c'est arrivé. Il n'y a pas eu de moment précis. Pas de détonation, pas de révélation dramatique. Juste un lent glissement, comme une brume qui s'épaissit doucement, sans prévenir. Un matin, je me suis réveillé, et tout semblait flou. Pas seulement ma vision, mais ma direction, mes certitudes, ce que j'étais en train de faire. Où j'allais, pourquoi. Avant, j'aimais que tout soit net. Je voulais comprendre, contrôler, planifier. Il me fallait des réponses, des lignes droites, des certitudes à accrocher comme des balises. Mais là, il n'y avait plus rien de tout ça. Juste un chemin sans contour, une lumière tamisée, et cette sensation étrange d'avancer sans y voir très clair. Au début, j'ai paniqué. J'ai cru que j'étais perdu, que j'étais en train de rater quelque chose, que j'allais m'effondrer si je ne retrouvais pas vite un sens, un but, une direction. Je regardais les autres avec une sorte d'envie, ceux qui semblaient sûrs d'eux, clairs, déterminés. Leur voix ne tremblait pas. Ils savaient ce qu'ils faisaient. Et moi, je dérivais. Je flottais entre deux repères. Le passé était trop lourd pour y retourner. Le futur trop incertain pour s'y projeter. Je n'avais que le présent, et il était brumeux. Mais c'est dans ce flou que quelque chose a changé. Pas brusquement, pas violemment, mais comme une luciole dans le noir. Un tout petit éclat, un souffle. J'ai commencé à voir autrement, pas avec les yeux, mais avec l'intérieur. Je ne savais pas où j'allais, mais j'ai appris à écouter où j'étais. J'ai découvert que le flou ne signifie pas forcément l'échec, qu'il peut être un espace fertile, un entre-deux qui nous oblige à ralentir, à ressentir plutôt qu'analyser, à observer plutôt qu'agir dans la précipitation. J'ai compris que vouloir que tout soit clair, tout de suite, c'était parfois une façon d'éviter l'inconfort. Mais dans cet inconfort, j'ai rencontré ce que je fuyais, moi-même. Dans le flou, j'ai entendu mes vraies questions, celles que je n'osais pas poser quand tout semblait aller bien, celles que le bruit du quotidien étouffait. Et j'ai appris que je pouvais exister même sans tout comprendre, que je pouvais avancer même sans destination précise, que je pouvais respirer dans l'incertitude, et que parfois, c'est même là que la vie est la plus authentique. Ce n'était pas confortable, mais c'était réel, vivant. C'est le flou qui m'a appris à voir, pas les réponses, pas les certitudes, mais les silences, les hésitations, les pas lents. Aujourd'hui encore, je ne sais pas toujours où je vais, mais je ne cherche plus à dissiper la brume. J'apprends à marcher avec elle, à danser avec l'inconnu, à faire confiance, non pas à ce que je sais, mais à ce que je ressens, à ce qui m'appelle, doucement, sans faire de bruit. Et dans ce flou, je vois mieux. Pas les détails, mais l'essentiel. Je vois ce qui compte vraiment. La tendresse dans une voix. La lumière qui traverse une pièce. Le poids d'un silence. Le courage de continuer, même sans tout comprendre. Et si tu es toi aussi dans cet espace flou, ne fuis pas, ne lutte pas, reste, écoute. Ce n'est peut-être pas une impasse, mais un seuil, un passage, un endroit mystérieux où l'ancien se défait doucement et où le nouveau se prépare en silence. Parfois, la clarté n'est pas un but, c'est une illusion, et le flou, lui, est une invitation.